Chipani cha Malawi Congress Party chinali ku Nkhata Bay kumene kundithu kunali msonkhano wa chitukuko kapena timanena kuti development rally mu Chingerezi. Ndiye kumene kundithu kunafika mamulumuzana akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party monga olemekezeka Kenzi Khaling'oma amene ndi nduna yathu yoona chitetezo cha mdziko kapena kuti Minister of Homeland Security, kumene konse kunapezeka kuti kwabweranso speaker wa nyumba ya malamulo olemekezeka Mai Catherine Kotani Hara. Ndiye kumeneko akuluakulu amenewa anapatsidwa mpata kuti alankhule, koma pano tsopano tifuna kubweretseni zimene analankhula olemekezeka Uladi Mussa. Uladi Mussa ndi munthu mmodzi amene anathamangitsidwa ku chipani cha Democratic Progressive Party chifukwa chikumeneko amasokoneza kapena kuti on disciplinary issues. Ndiye iwowa amanena kuti kulowa chipani cha MCP sikuti anangolowa mwachimbulimbuli, ali ndi zifukwa zawo zimene analowera MCP. Ndiye mu clip imene tikupatsireni panoyi Uladi Mussa ndithu analankhula kwa kanthawi kuti iwowa ndi chifukwa chani chimene analowera chipani cha MCP, komanso kumeneko amamema anthu aku Nkhata Bay kuti asachigwe mphwayi koma alowe chipani cha Malawi Congress Party. Ndiyete ndikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti Uladi Mussa zifukwa zawo ndi zingati zimene akunena kuti adalowera MCP komanso anthu ena achite chimodzimodzi. Tiyeni ndikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox. Uremu amene muli guest of honor wasonkhana uno bambo Khaling'oma, nduna yachitetezo komanso ulemu a speaker ku nyumba ya malamulo Honorable Kotani Hara, ulemu wanu original chairman bambo Chavura, ulemu wanu akuluakulu amene mwajoka zipani zosiyanasiyana amene munolowa MCP lemu ada brafu muhone ulemu wanu mganda chiume ulemu wanu ugoso mai Margaret Mbalanga ulemu wanu a district chair akuno ku Nkhata Bay komanso wa cherede ndiko midiyonse district ulemu wanu Sinyo tie Kumbia, Sinyo tie Timiri, ndimo tie wonse chini. Amanda baba mumalizana ni nthawi ena mango kumva poeres kuti change go. Anana ni vice president ku chipani cha DPP watu Golo MCP ndamwero zatimikizirani kuti change gola natulukadi DPP wolo wachipani cha chani cha MCP. Amaindaba iseto bangaba movement amene pali Zifukwa mundindo kodi pali zani chifukwa choyamba Zifukwa zimene ife timakanira MCP 1992, 93, 94 pano zimenezo kulibe zinali zinthu zifukwa zake. Panali makadi wa Nkhanza alipo, youth week ya Nkhanza ilipo, kumangana nyakula kulipo, ma donations ya force wokakamizana kupereka mphatso zilipo, msongo wothamikizana mizimu ulipo, zimenezo kulibe. Ndiye wina sakunamizeni kuti musolowa ya MCP chipatimeza chiliko kuchimbo chikuling'ona zabodza kubwera kwa matipate zonse zimene zimachitawa ya MCP nthawi ya wadipate state zinatani zimenezo. Come and join this party. Makamakaima ku Nkhata Bay. You don't need anybody to remind you. You don't need anybody to remind you that the MCP was founded by your great sons of Nkhata Bay. Ndeina ndafufuza kuunika ndafufuza history kunduza dziko lino kuti chipani chathu cha makolo wathu muno Malawi ndi chani? Chipani cha makolo wathu muno Malawi chitipa tunsanje likoma mpaka Nchinji ndi MCP. Zipani zinazi zidabwera kuti zibweretsa matipate ndipo matipate wadatani alipo somo munthu amene angalankhulanso matipate state matipate adatani
Ora hivi ni maina wakazi baniwo. Mwana wanazo chura democracy. Muziti wazibani zake mwe. Sunu funa bana mbijilo chura iya. Adamala samadibani zuna zazira nabi. MCP has come to further develop this country. MCP ebwere sekitu kuko. Ketuna wa Malawi. Nduguziwa ulakula. Kwa ndinu wapunzira musaname ya. Ngati nkhuku imanama imakana kuinamiza ino simunga mafama yakunamizana midengo ya zinthu zimene zikutula muno Malawi ino mukudziwa economics demand and supply wala kuna kunkhata somba zikachuluka wogula ndachepa mtengo amatani somba zikachepa wogula ndachuluka mtengo amatani. That's demand and supply. Newele kura maheu anyambero pesa shoga Allah dimana supply na ukulu kinitamburia economic sio bidamira so kuiziwa amaina bambo taida dinoyo mundu nabeza matabeza matumba ayo na wamango taida dino sadula chufuyije sali musizo demand and supply. Ndio mtu akakuza wewe, nakuza kuuliza kwa ile mtengo. Muyange demand and jani. Ujurutse. Akajuruka gadundu yose nuzidani. Asa kuna mise. Ndama ndaba monose. Makama kakuna kumpoto. Ina kumhata. Nonse. Chipani ishu ina sa kuna mise. History tells us. Nishani na kumpoto. President Oyamba na ngoto nishirwa. Kwa madono mnabeza national leader. Ndimena mamanga hand over leadership to